قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم، وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. والله سميع عليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Mudah-mudahan kita yang mendengarkannya dan membacakannya mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang kami muliakan, acara selanjutnya sambutan oleh Ibu Ketua Panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446 Hijriah. Dalam hal ini akan dibawakan oleh Ibu Andi Galawati. Kepada Ibu dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang terhormat keluarga besar Sutra Indah, yang terhormat orang tua kita Haji Muhammad Asrif sekeluarga, yang terhormat keluarga besar PT Darmawan, yang terhormat Ibu Suryati sekeluarga, yang kami muliakan guru kita Al Ustaz Doktor Kiai Haji Amrullah Amri, MA. Selamat datang, Pung, di Kota Sengkang. Yang terhormat Ibu Lurah Tempe atau yang mewakili, Yang terhormat para alim ulama yang hadir pada malam ini, yang terhormat pengurus Masjid An-Nur Darmawan, yang terhormat Bapak Ibu para tamu undangan yang sangat kami muliakan. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semesta alam, yang senantiasa memberikan kita begitu banyak nikmat, sehingga kita bisa berkumpul di masjid kita ini, Masjid An-Nur Darmawan, dalam rangka melaksanakan kegiatan Maulid Nabi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang selalu kita nantikan. Saya mewakili segenap pengurus Masjid An-Nur Darmawan mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak yang telah menyumbangkan sarana material, tenaga, pikiran, dan waktu untuk menyukseskan kegiatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih kepada owner Mattiro Tappareng atas suguhannya untuk masjid kita ini. Bapak, Ibu yang saya hormati, saya memohon untuk membacakan Al-Fatihah untuk pendiri Masjid An-Nur Darmawan, Bapak Haji Muhammad Fahri dan Bapak Haji Murdaya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas yang tak terhingga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tibalah kita pada acara inti pada malam ini, yakni Hikmah Maulid yang akan dibawakan oleh Ustaz Doktor Kiai Haji Amirullah Amri, Magister of Arts. Beliau merupakan pembina pesantren An-Nahdah Makassar, sekaligus merupakan dosen UIN Alauddin Makassar dan pengurus MUI Sulawesi Selatan. Anre Gurutta juga merupakan pimpinan Pondok Pesantren Tahfiz Al-Quran Ilmul Yakin Tompok Bulu Maros. Dan dimohon kepada Gurutta berkenan merangkaikan hikmah maulid dengan doa bersama. Kepada Gurutta Ustaz Doktor Kiai Haji Amirullah Amri, Magister of Arts, falyatafaddal masykuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya wa la rasula ba'da, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmuka. Amin. Mengawali ceramah pada maghrib hari ini, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kemudian kita bacakan juga Fatihah yang mewakafkan tanahnya untuk pembangunan masjid ini dan yang membangun masjid ini, almarhum Haji Bakhri sekeluarga. Iyatu bacai Fatihah, tania mi tau mate dibaca Fatihah, mo tau tuo. Ko tau tuo ni baca Fatihah, salah sewwanna barakka'na, de namalloa-loa iyatu tau itu, tidak pikun. Jadi, ko engka tau matoa pikun, kira-kira anakna tu de nabacangi Fatihah tau matoa. Nah, kita bacakan Fatihah almarhum Haji Bakhri dan keluarganya, juga sahabat saya, saudara saya, teman saya, almarhum Haji Murdaya, juga keluarganya, dan untuk kita semua, orang tua kita yang telah tiada, hadirkan dalam perasaannya. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir, tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Iya ku Nabitta dibaca Fatihah ila hadarah. Aga yaseng ila hadarah? Hadir. Nakia ku bangsata iye tania ila hadarah, ila ruhi. Bedai. Magi Nabitta ila hadarah, saba Nabitta samanna de namate. Hadere. Hadere Nabitta. Iya ku engka tallo siarai kuburuna Nabitta, de itu namakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kalau Ustadz Usman Fatihah bawa jamaah ke Raudhah, manessani de napagguru jamaah makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tapi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyaro assalamu alaika, iyaro kana diaseng domir mukhatab, lawan bicara, engka ri olota. Engka ri olota. Jadi, iyanaro na ila hadratin Nabil Mustafa, hadir. Hadir. Tapi ku bangsata iya dibaca Fatihah, tania ila hadrah, tapi ila ruhi. Masya Allah. Beda, Pak. Lolongan iro seddi padissengan. Ya. Jadi, ero Nabitta samanna de namate, engka tuttu. Akkeda, "Man shalla alayya," nigi-nigi baca salawat kuria, "raddallahu ruhi fi jasadi," nafalisuang Puang Allah Ta'ala rohku di tubuhku, di jasadku. Ku lisu rohna berarti tuoi. Na iyaro to bacai salawat tidak pernah berhenti. De to massalawa idi ko to laingnge si massalawa, to massalawa. Ku makkui tu tuo matteru. Ku makkedaki mai pada dere narita. Apa alamna tania alam nyata, alam gaib. Bukan alam musyahadah, alam rahasia. Tapi mattangnga mua narekko pakkita mata rahasia tu tapake. Allahu Akbar. Jadi nigi-nigi baca salawat kuria naseng Nabitta napalisuang Puang Allah Ta'ala rohku di tubuhku. Berarti tuo itu. Nah, jadi paegai mu baca salawat, "Iksiru min salati alayya." Paegai baca salawat kuria, "Fa inna salatakum alayya magfiratun li dzunubikum." Nasaba majeppu maegammu baca salawat kuria, malollo i dosa-dosamu. Jadi itu mega baca salawat, palollo dosa iya tu. Palollo dosa. Ah, makkutanani sahabat, "Ya Rasul, narekko bacaka salawat kuridi, pekkoga ro bateku? Bagaimana kalimat salawatku, ya Rasul?" Qala, makkedani Nabitta, "Fakul, bacani ritu, Allahumma salli ala Muhammad." Degaga Sayyidina. Bacani Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda baca Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi palena umumna idi ri Wajo. Kue topa Amirul Amri salawatna Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Na makkeda ko tu di hadis sae, bacai Allahumma salli ala Muhammad. Jawabnya adalah, narekko to mabbaca Allahumma salli ala Muhammad, tuju iyatu mengamalkan sunnah. Nake kubaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tongeng ya tu. Kato tujung, kato tongeng. Ah, tentu makkeda siki, aga bedana? Kan gitu kan? Yakko diangajiangi, isseng yolo, makkeda iyaro nabitta ampena to maladde mappakatuna ale. Orang rendah hati, tawadu. Mennengnge nawerengnga kertasa. Panitiai nappa makkeda, "Ustaz, oki sai asetta." Pasti ko oki Amirullah Amri. Akkomiro. Maderri makoro masigie, nama lengkapta Ustaz Amirullah Amri. Sisenna nateppu cinampe, yang ceramah adalah doktor. Manakah doktor? Ada wakkeda doktor, kada mika Amirullah Amri. Natambahi si Kiai Haji. Dena pura uke sekku akor. Amirullah Amri mi. Siapa di sini pernah nanya nama saya? Pasti Amirullah Amri saya kirimkan. Cuma ku makkeda, "Ustaz, oki to biodatata." Oki ni koro. Wakil Ketua Majelis Ulama Sulawesi Selatan, Wakil Pengurus Nahdlatul Ulama Sulawesi Selatan, Ketua Korps Muballigh Majelis Ulama Sulawesi Selatan, Pimpinan Pesantren Ilmul Yakin Maros, Ketua Dakwah Dewan Masjid Indonesia Sulawesi Selatan. Pada lawi biodatana. Tapi nama di atas Amirullah Amri. Kira-kira napikkiri, wah, cocokna kapa diobi kiai, pangka pesantrenna. Kira-kira makoro. Ah, apalagi nabitta. Nabitta pekkoga bate ku massalawa ko ridi, makkeda nabitta teppuni sekku Allahumma salli ala Muhammad. Maki mappakatunale. Iyaro panitia nateppu yang ceramah doktor. Magi nateppu doktor, mungkin naissengi. Makkeda doktor itu selesai kuliahnya S3 dan dikukuhkan berapa profesor bahwa doktor. Nateppu di doktor. Meski tomu kupau denre makkeda Amirul Amri. Kira-kira makkoro, nateppu si kiai. Sekalipun saya tidak pernah menulis nama saya kiai. Kecuali orang lain yang tulis. Magi, naulle makkeda pimpinan pesantren. Kemudian pengurus majelis ulama, meskipun saya bukan ulama, pengurusnya ulama. Nabitta uttunna ri tanae pekkoga bateku massalawa, makkeda Nabitta pauni, teppuni, Allahumma salli ala Muhammad. Makkoro pa tau mapakatunale. Nakia magi ro detto makkeda sayyid, na sayyid memengngi. Niga teppui? Puang Allah Ta'ala kukuhkangngi. Akkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad Sayyidul Bashar, penghulunya Bashar. Aga naseng Bashar? Idi manengngi Bashar. Penghulunya Al-Bashar, berarti pangulutta. Narekko pangulutta, Sayyidina. Akkoro. Nallongangi jawabanna. Jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, benar. Allahumma salli ala Muhammad tanpa Sayyidina, betul. Engka to betul, engka to benar. Ya Rasulullah, la kuttu te massalawa. Dua ni roto? Dua ni. Taissenni ku dibacangi Fatihah ila hadirah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, taisseng toni alasan. Tinggal diperbanyak. Alebbirenna salawae luar biasa. De nassa sumpajangnge ko de to mabbaca salawa, Pak, de nassa. De to nassa katobba Jumae, narekko pakkatobbae de nassalawa. Naekia ko pakkatobbae de nasyahada, essa mupa. Naekia ko de nabaca salawa, de nassa kama sumpajang loro, de nassa. Pertemuan tudang sipulung, na degaga salawa ri lalenna, degaga barakka'na. Masya Allah. Iya tona tu narekko to baca barasanji, bettuanna baca salawa. Iya nama kana asyraqal badru alaina. Orang, umumnya kita berdiri. Kenapa berdiri? Saba samanna engka hadere Nabitta. Ya ku engka hadere Nabitta, agamuna tu de to tatettong. Na calon kepala desa lagi hadere na tettong. Apalagi Nabitta hadere. Contoh, Pak. Kemarin saya manasik di Makassar. Salah satu travel mau berangkat umroh. Saya pesankan sama jamaah. Makkeda narekko engkaki tudang ri Masjid Nabawi di Madinah, masigi, kuburuna Nabitta engka kuhe, aja tatudang mappasilojo, telapak kaki menghadap Rasul. Magi, kegiro perasaanmu? Manusia yang paling mulia. Masya Allah. Manusia yang paling agung. Manusia yang paling sempurna. Bahkan kejadian alam beserta isinya. Alena nassabari. Naulle natoro pappeneddimmu telapak kaki menghadap ke dia. Seng Ustaz, ada hadisnya melarang itu. Tau kajili-jili toi. Ada senna nakutana. Iyaro diaseng ampe. Itu akhlak. Coba gare lewat di depannya orang di sini. Bapak kan jongkok, lalu turunkan tangan sambil gerak jalan, lalu berkata, "Tabe, tabe, tabe." Mana hadisnya? Engka tabaca dese nama koro? Maka apabila jalan di depan orang, maka jongkoklah, lalu turunkan tangan sambil jalan, lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe." Rawahul Bukhari. Rawahu Muslim. Engka mubaca makoro? Astagfirullahaladzim. Itu akhlak. Fauqal ilmi al adab. Yasenna paddissengengnge ampe. Mo profesor ki, mo gurunna ki profesor e, naki aku degaga ampe. Iya. Di atasnya ilmu itu adalah akhlak, ampe. Bahkan iyaro Imam Malik, kuttamai ko Madinah, iyaro tau riolo lokka haji, lokka umrah, kan tania bis napake, onta. Iyana nadapini perbatasanna Madinah, lesso'ni pole ri ontana. Nappa nagetteng iyaro tulu'na ontana, lesso pole ri tana. Nanalodunni sandala'na, nanataro di awana lepa'na. Nanarenreng ontana, diamparangngi, "Oe, Imam Malik, magi mulesso pole ri tonangemmu?" Naseng, "De ulle seddi pappineddikku engka Nabitta napattonang ontaka. De naulle nyawaku massandalaka, massandalaka nangka Nabitta." Jadi mo sandala'na nalodung to, uttamai Madinah. Allahu Akbar. Bakka kumelo jambang, nasalai Madinah, massuni saliwenna Madinah. Ku ditanai kego lao, naseng melo ka jambang, saya mau beol. Terus saya di luar Madinah. Magi ditana konoi, semasiri ka mettu ammang matu nangka Nabitta. Tapi ejja'na diperhatikan di makkoro, Pak, kesusah itu Ustaz Usman Fatih lo sappaki. Bittuanna ada, iyaro dulle dijama, dijamani. De dulle dijamai, ja'ni pada dullei. Tapi bangsana ro kuttudakki di Masjid Nabawi, masa de taulle ro tapabbiri pala ajeta. Masa mangolo lo di kuburu Nabitta. Allahu Akbar. Mudah-mudahan mappahakki. Aja na iya kipake he, ati. Allahu Akbar. Ya kungka te mattarima ati na pegai mazzikiri, pegai baca istighfar. Makkeda pangulutta, ya, Imam Ghazali Hujjatul Islam, iya tu atie mappada laona cammingnge. Narekko maega debuna, maega dosana, maega debuna, memang tidak bisa nampak itu sinarnya. Bisa-bisa yolo. Aga napabbissana, iya tu rupa tau e kata bagi dua. Jasmani, Ruhani. Saya jasmani, ini lahir. Ruhani itu batin. Maka kita ini terbagi dua, yang nampak dan yang tersembunyi. Yang nampak namanya Adam, jasad, bentuk, surah Adam. Ini yang Adam yang Allah ciptakan dari tanah, air, api, angin. Dan ini kembali ke tanah. Makanya ko dipassuru'ni to mate, makkedani tauwe, "Minha khalaqnakum." Pole ko pole tanah dipancaji. "Wa fiha nu'idukum," lisuno paimeng lao ri assalemmu. Lisu ri assalenna ri tanae. Itu lahiriah. Tapi batiniah, de nalisu lao koro. Itu ruhaniah, ruh. Dan ruh itu tidak diciptakan dari tanah. Tapi wa nafakhtu fihi, naseng Puang Allah Ta'ala. Ditiupkan. Allahu Akbar. De namate iyaro, de namate. Makanya tidak ada dalil yang ditemukan idza mata ruh. Gaga. Yang ada idza mata ibnu Adam. Apabila mati anak cucunya Adam. Adam bentuk, bentuk ini yang nampak. Gitu. Inilah yang meninggal. Inilah yang kembali ke tanah. Tapi ruh tidak. Ya Allah, ya Rabb. Ulangi lisu. Pacakkari ro atie, bara di saat dia baca salawat kepada Rasulullah, ada pantulan. Karo jamaah biasa naseng Ustaz, tapagguruka amalan haji yang paling gampang dan sah. Apa ko paddoangeng tapagguruang iya tu digettung kollongnge, katu paddoangeng gettung ko makko umpe'ne. Na umma Ustaz Usman Fatih de to napala iya tu. Nappa jamaah e nasuro mapala iya. Pembimbingna lagi de napala iya. Allahu Akbar. Seng bacaan putaran pertama. Umur 60 na dipagguru makoro. Iya jamaah makkeda Ustaz, iyanatu paling maponco tapagguruang anassa. Akkedaka salawat baca mattawafu, salawat baca massai, salawat baca melontar, salawat paigai baca di Arafah kokku. Naseng iyanaro Ustaz, iyanaro paling maponco sah. Nanatongko matanna di padang Arafah. Nanagasa dibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Massebbu-sebbu nabaca. Sisenna nabukka matanna, degaga tau naita di padang Arafah, calalena. Koniro napolei seleng. Maseleni, takkidini calalena, makkita terui degaga. Maggiling sikana degaga, kiri degaga. Giling na dimunri degaga, tapi tette timui, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Giling ni keliling degaga tau. Takko muncul sosok manusia yang tidak pernah dia lihat begitu tampannya seumur-umurnya, memakai surban warna hijau, lalu dia menyodorkan tangannya lalu berkata, "Waalaikumsalam, iko salama toh." Nanabuanni alena siladde terri, mappada tau kesurupan. Napoleni tau engka lo pesse'ni tanganna, katona lo marengngi minyak angin. Padiasengngi kesurupan tama-tama. Orang itu cerita sama saya, makkeda sesungguhnya yang kejadian seperti ini, tapi masirika caritai karena siapa tahu jadi fitnah. Allahu Akbar. Keda kaga tabaca nasinge tu tapagguruanga. Baca apa lima ponco. Massalawa ri Nabitta na de wisseng makkeda siaga na egana. Apa pammula tudakku padecengi sulekkaku, nakutongko matakku, nakubaca na matteru, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Yang kejadian adalah itu. Meneng engka hadere taunna koe langsung terri ku paringerangi. Karena berapa kali saya ulangi itu, kalau ada, langsung kering, langsung menangis. Allahu Akbar. Salah satu sahabat Rasulullah bernama Wais Al-Qarni. Iyaro Wais Al-Qarni tergolong sahabat, meskipun tidak pernah ketemu Rasulullah. Tapi dia semasa Rasul. Cuma tidak pernah ketemu Rasul. Karena dia tinggal di Yaman. Jaraknya ke Saudi, ke Madinah, lebih 1000 kilometer. Tapi Rasul kenal namanya. Malaikat pawangi. Nasengka anak muda ko kampongmu. Riaseng Wais Al-Qarni. Narekko marillau doangi, langsung ketujuh petala langit terbuka pintunya. Betapa makbulnya doanya. Engkana siddi wettu nangka tau polei Nabitta nasengnge, "Rasul, tolong saya didoakan." Kata Rasul, "Daerahmu di mana?" "Yaman, Rasul." Maka Nabitta, "Lisuno, sampai di kampungmu engka anak muda riaseng Wais Al-Qarni, illaui bara nellau doangakko." Jadi ku engka tau ke bali siruntu, apalagi kucuriga memenni kira-kira iya tau diterima paddoangeng, nasu illau doangangnga, illau doangangnga. Iyana tu. Nangka to tau la capa, de namelo alena tona tuangang. Maka purana mo mabbere selleng massumpajang, assalamualaikum, salam, langsung ditettong medde'i. Mitau mani dita doa berjamaah, tau nattuangang to alena iye. Jadi iyaro tallisuni lao di Yaman, nasampai Wais Al-Qarni. Awalnya dia berkata, "Rasul, degaga tau ri kampongku riaseng Wais Al-Qarni, degaga." Makkeda Nabitta, "Ba, sappai, karena nama itu harum di langit." Nisseng maneng malaikae. Namu sappai. Memang dena terkenal tu. Di kampongmu dena terkenal. Pangka metto tau tu, de tanri sappa, engka tanri akkutanang. Dena pura disappa, engka si hadir, dena pura diakkutanang, makkeda niga iyaro. Siladani sappai, akhirnya nalolongang, oh iya, ada ciri-cirina iya. Nadekatini, aga kelebihanna iya. Tegi monro kelebihanna iya, na harum namanya di langit. Ternyata natelusuri, dia teliti, dia amati. Oh, pernah dia bawa mamanya pergi haji. Mappammula Yaman nalepa indo'na, ku matekko matengngenni, naepa nasopposi. Purasi nasoppo najujusi, lebbi 1000 kilo belana. Magi, puraki mako ajjana lebbi 1000 kilo. 1 kilo lagi de' napuraki epa indo'ta. Na indo'ta lima na berhasil naepa maneng ana'na, napaluppoi wiro lima. Tapi seddi indo lima ana', de' nulle murusi ana'na seddi indo. Ko malasa indo'e, sitalipokki ri kanang ana'e. Iko nammurusi di rumah sakit, paya tosi mongkosoki. Iye Wais Al-Qarni naepa indo'na pole Yaman lettu ri Mekkah. Lebbi 1000 kilo. Mattamasi mattawape, naepasi indo'na. Koniro salawa nabaca. Salawa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Oh Puang, addampengengngi sininna dosana indokku, nennia pattamai ko suruga indokku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkan dosanya mamaku, masukkan di surga mamaku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkan dosanya mamaku, masukkan di surga mamaku. Ya tutup miro bacana. Gangka pura tawafe'na. Purani tawafe'na, makkedani emma'na, "Palesso'na, Nak. Mamadaini tu batemu, Nak. Palesso'na, tarona, jokka. Massai." Makkedai Wais, "De'pa napura tugasku, Mak." Na denre pa muepaka, naseng elo sika soppoki. Nasoppo si emma'na, massai Safa Marwa, Marwa Safa. Iya motoro nabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, addampengengngi dosana indokku, nennia pattamakangnga ko suruga indokku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iya tutturu nabaca. Gangka purani ro saina ku umroh ka mattahallolo'ni. Maggoncing. Narakani anakna, nirakani Wais Al-Qarni ri indo'na, nasiladda natterri indo'na, wina. Belana Yaman lettu ri Madinah, muepakka, musoppoka, mujujungnga. Lettu siko di Masjidil Haram, muepa sikka mattawape massai. Paddoangemmu massalawa ko ri Nabitta, nappa iya tutumi muteppu. Addampengengngi dosana indokku, pattamakangnga ri suruga indokku. Magiro de muteppu asemmu iko? Magiro de muakkeda, "Oh Puang, addampengengngi dosana indokku nennia dosaku. Pattamai ri suruga indokku nennia iya." Mana iya mi muteppu, de muteppu alemu iko. Akkeda indo'na Wais, makkedai Wais, "Omma, iyaro wissengngi iya, degaga indo melo mita ana'na manrasa-rasa, degaga. Degaga indo melo mita ana'na macilaka. Degaga indo melo mita ana'na sengsara. Jadi ku makkedaka pattamakanga ri suruga indokku, kan manyamenni idi indo, tapi degaga indo melo mita ana'na macilaka. Maka ku diteppuni asenna indokku di padang mahsyar mattama ko suruga, koniro monro rio rennuku, nennia yakingnga pasti indokku nasappai ana'na." Pasti indokku makkeda, "Malaika, malaika, musurona tama suruga, tapi yolo-yolo he, tegiro anakku Wais Al-Qarni. Purai mepaka mattawape. Oh, birang yolo, birang." Iyatu indo e, melo lagi manre, lokka mappabotting, elo manre konro, nengngerang anakna. Elo manre sate, nengngerasi anakna. Iya nangka elo nanre, nengngerang anakna, nasime nengka anakku napuji ladde kasi. Koro indo e. Anak e mi ku manre magelloi nalupai indona. Benena mi nengngerang. Indona nalupai. Allahu Akbar. Jadi mattawapai massalawa. Lebbi'na tu salawa. Massumpajaki na de'ga salawa, de' nassa, katobba Juma, de' nassa, agi-agi tapi gau na de'ga salawa, na de'ga barakka'na. Nah, salawa e taissenni, mau baca Allahumma salli ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini mani bawang. Aja to makkeda sala baca Sayyidina, apa na seddi uruntu ku hadise e, baca mokki yolo, guru mokki yolo. Guru mokki. Na seddi hadise seyye. Ditanai Nabitta, pekkoga bate ko massalawa, na makkeda Nabitta baca, Allahumma salli ala Muhammad. Ba, cocok itu hadise. Dena salah ya tu. Ah, makkuannanaro Allahumma salli ala Muhammad ku baca iya, bacani. Nakia aja to makkeda salai ku engka baca Allahumma salli ala Sayyidina. Pangka to alasanna. Pangka to tu sipa tu, engka to ampe tu. Ya ku engka naisseng, salamanenni tau ko de nappada naisseng. Ya na de nappada naissengngi, langsung bid'ah. Bid'ah, musyrik, neraka. Wah, jago to. Apa ada lena punna neraka. Ya, guru, mager de to makkeda, ya makkoe ubaca he, Pak, makko wisseng. Nakia ku makko to idi, anu ni. Jama toni di, ya ujama toi. Insya Allah di suruga paki siruntu. Pamaega malaleng tama ko suruga. Ah, nikia, nikia. Iya tu masalah ibadah, engka metto ibadah musti dappangngewangi. Engka to ibadah de' naudi deppangewangi. Saba' iya tu ibadah terbagi duai. Engka diaseng ta'abbudi, engka to riaseng ta'akkuli. Yasengnge ta'abbudi, ibadah yang sifatnya ta'abbudi, de' na perlu didiskusikan. Contohna, sumpajang mangaribi tellung raka. Ja'na mudiskusikan magi na tellu, magi na de' na dua, magi na de' na lima. Jadi, sompa di Puang Allah Ta'ala tellung raka mangaribi. Patang rakangku isai. Iya riaseng ta'abbudi. Jadi, de' kutanassiro magi na tellu ku mangaribi. Senganu, Pak, dua mata. Tambah seddi sumpang. Wah, acca pagi. Manappa ku isai nasaba dua dacculi, dua to inge. De' wisseng ya dasarna makkoro. Ya musseng makkada ku ibadah sifatnya ta'abbudi, ja'na ki diskusikan. Subuh dua rakang, ja'na ki diskusi, pigau ni dua rakang. Pigau ni. Ya riaseng ta'abbudi. Nattawafaki bakka pitu. Magi na bakka pitu, maina tadi bakka sera. Pigau bawang ni, ta'abbudi. Engka to ibadah riaseng ta'akkuli. Akkaleng. Didiskusikan iyaro. Maju akkalengnge. Ya, contona. Makkeda de' se nigi-nigi majjenne ko ri bolana. Nappa mallalengngi lokko masigie. Tungke-tungke nakkai jongkana malollong dosana. Tarakka si ajena, malollong si dosana. Ah, iya yaseng ta'akkuli. Apa makkedani akkalengngi? Abela bolaku, massapedaka, mammotoroka. Pekkogani makkoro. Nah, haddese'na jokka ko tu. De' gaga haddese'na mammotoro. De' to gaga haddese'na massapeda. De' to gaga haddese'na mabbentor. Nah, pekkogani ro? Ah, makkeda akkalengnge. Apa de'pa gaga motoro ri wettunna Nabitta. De' to gaga sapeda ri wettunna Nabitta. De' to gaga bentor ri wettunna Nabitta. Ah, tapi haddese'na jokka, iyana jokka si malangkai, malolo si dosana. De' dipahanni akkalenna ro. Makkeda, nigi-nigi majjenne ko bolana, nappa mammotoro lokka ko masigie, tungke-tungke tapputara'na bang motorna, malollo i dosana. Magi nalolongeng jawabanna to? Iya riaseng ta'akkuli. Mappassu sekke doi, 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 rupiah. De' gaga haddese'na to. De' gaga ayatna. Iga pura baca haddese'na makkeda, kalau sekian rupiah dikeluarkan sekian rupiah. De' gaga. Sekke real, dinar, ringgit, dolar, euro, lira. Semua bentuk duit tidak ada. Yang ada itu zakat emas. Magi na sekke emas? Saba' ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca ulaweng. Ulaweng, seddi gerang. 2 gerang. Jadi, maksudnya haddese'na mengeluarkan zakat emas. Idi tania emas dipake mabbalanca. Aga pale rupiah. Jadi, makkeda akkalengnge passui sekke rupiah. Iyaro yaseng ibadah yang sifatnya ta'akkuli. Jadi, ta'abbudi tidak perlu didiskusikan. Nattawape bakka pitu. Nah, iyaro yaseng ta'abbudi. Tapi mappassu sekke doi, iyaro yaseng ta'akkuli. Ko didiskusikan, diaseng ta'abbudi. Aro. Jadi, ibadah yang sifatnya ta'abbudi dan ibadah yang sifatnya ta'akkuli. Nah, kemudian engka ibadah sifatnya khos, khusus. Engka to ibadah sifatnya am, umum. Aga yaseng ibadah? Nah, iya yaseng ibadah, iya manenna gau'e, iya manenna pangkaukangnge, ku nassabari na dimareppe ri Puangnge, ibadah iya tu. Ya, kuttudakki makkoi, Pak, marangkalinga pidato, mareppeki di Puangnge kira-kira? Mareppeki to? Berarti ibadah. Ibadah bangsana ye riaseng ibadah am, umum. Narekko ibadah umum, aja nakisappai ayat addese'na, pekkoga carana pigaui, jangan kisappai. Pigau bawanni, asal de to gaga haddese mangamparang patterui. Ro. Iya tosi ku ibadah khusus pada-padanna sumpajangnge, sappai haddese massurongengngi, aja na haddese mangamparangnge. Contohna, kato massumpajang Allah, naputar dulu liman. Nappa naleppe. Mana putar ai limammu nappa sekadar to gaga haddese mangamparang. Tania metto mangamparang disappa ko makko tu massurongengngi. Engka ga haddese massurongengngi muputar-putar ayo limammu. Degaga, jamu pigaui. Pa ibadah tu ibadah khas asenna. Ibadah khas. Sebelum rokoi, olahraga dolo, belok kiri wi. Nappa si belok kanan. Nappa si rokok. Magi na makkoro, sekadar tu gaga haddese mangamparang. Coba sapa gare haddese, na tega haddese na makkada dilarang pinggan diturunkan ke kiri baru ke kanan. De tu gaga haddese na to. Tania metto haddese mangamparangnge, massuroangengngi apa ibadatul khos, ibadah khusus. Nakia memperingati ya jajingenna Nabitta itu ibadah umum. Saba ibadah umum idi mani mebbui carana, elelota. Eloki mangaji yolo, nappa massalawa yolo, nappa mabbage-bage ki dos, engka to mabbage-bage panteng, engka to pake tello, engka to pake buappel. Degaga mangampara to. Saba degaga mangampara elo-elota. Idi mani pigaui, eloki pekkoga bateta. Nasemagi ku babi ku pattama di dose, mangamparangi. Dede na di babi harangi. Ya, engka to biasa ku peringatan maulid, tello, taro toni pada gaga mangampara. Semagi biasa to ita tello di patoddo di pohon pisang. Kadang apa aku semangka maloppo tosi. Ya, ku semangka maloppoi. Jadi ya naro nai tello. Contoh, contoh. Jadi ya tetap air kalengnge. Ya to mappasetuju-tuju. Saya rasa ini yang saya sampaikan. Nanti kita sambung kembali dan insya Allah mudah-mudahan selama saya di Wajo ini sampai besok malam, ya, materinya itu bersambung terus, insya Allah. Jadi kalau ada yang mau mengikuti sebentar sesudah salat Isya, lanjut itu materinya, lanjut. Ya. Jadi ku bakka siaga ki makkuliah, malampe-lampe tu. Ya. Allahu a'lam bishawab, to baca doa. Mamuare nainreki Puang Allah Ta'ala. To pada salama lino akhirat. Saba iyawe lino sementara bawang, sementara mi, Pak. Namakonna rujak gaga tulisi sala-sala. Jaga sala-sala. Balai ku macoconi umur, jana tuli paccaikeng, cauranni aleta. Tuani umuruna, napoji mopa sibombe-bombe, cauranni aleta. Enta sibombe tamani di masigi, mala kuratu e, mabaca salawat pegai. Yaro bicarata ro, sangi bicara akhirana. Gato 70 ni umuruna suli bicara bainengen na bicara. Tuli abbainengen mi na janda na bicara. Tau melo mate poso iye. Allahu Akbar. To baca doa, astagfirullahaladzim, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ila arti Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. اللهم وفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.